Pini bangka nili nali tum fan labangso video along berta kimi putak sinang wan piglo kopia berta kimi mapul nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprangsi kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nangli tum jong labangso YouTube channel long na khombre milang polote prabjin banali tum subscribe ikon lapen nali tum job update lapen kapre scheme update lahai hui nali tum kilong veria fan pura notification arjandui hodas tame nali tum ber pon igdanon lapen nali tum jong si telegram channel long ki join ning hang polte hodas tame nali tum nang join ikme hodak join lo polte nali tum ison sonia berta hodas tame nali tum arju pon long ikpo tangte kopia berta ki mema labang sopu thakle non pathiek pen chithan ponlonang lapen lang ponlonang especially berta ki me bang lason hello Arloso Pimar Atum Phan berta ki me bangke anutin Arloso Pimar tame government hin pen alang li tumhan Suri Kep Atangka pipon pupuse aki hai himonto bisa Sharma bangkaning je poniglo labangso Suri Kep Atangka koson se kilongi ma polote nang litum form long igi labangso form long nang litum fill up nang po dan nang litum details fill up nang po lapen nang litum bank account lapen photo hai hui nang litum pi nang po lapen Aadhaar card pan card hai hui nang litum chipi du nang po apa bondon nang po lapen labangso a form bang nang litum blog long stame lapen panchayat long stame nasona de thon dam ignang po lapen a form nani tum submit igdet pena feed verify ikpo labang so form lapen nani tum econom stame Suri Kep Atangka bangke nang jang ikpo lapen labang so Suri Kep Atangka nani tum jong se long iklog lo pulat nani tum ison a business claim ignang po hemadung stame dokan aso asa nani tum jingpunang po kali pulate long hong stame kapre ka son nani tum ale paduya son nani tum paklang dun ignang po lapen labangso Suri Kep Atangka nali tum long igdet benefit puthot government na hin pen puthot nali tum phan Suri Kep puthot nang thap tu ikpo labangso Suri Kep labang kela son lo Suri Kep bank long pen nali tum loan nang pipo labangso loan kistis tame alang li government tum si labangso kistis tame government na hin pen thap ikpo lapen Suri Kep pulot nali tum Suri ingkoi rapho bangke government na hin pen ang rapo lapen Suri ingkoi rapho bangan nali tum methang jitu nang po jolason no lase ake hai himonto bisa Sharma karing jalam stami nali tum masap so lang ponigon lapen lalo pulte nali tum stami chini bank account number ami lom aru bank account tot ami 10,000 taka koi sob mohilak ব্যক্তিগত bhabe ami di dim groupot no hobo groupot agote ami paisu pai thakim kintu eito mur phalor pora ব্যক্তিগত একাউন্টত দি penali tum stami theglong pon ikpo la so video clip labang ke jisuet amasi nili long akiding stami do lapen labang so scheme kilongi mate labang so Suri Kep Atangka kilongi aphan pulotang te labang ke non mo nangklang achiklo molom si nalitum area long stami a form manang le ikta hailo stami kapre ka district long bang non cheng pon bom lo stami Karbiang long lapen dima so along bangke munangklang Julai ciklopen labangso APHUTHAK bangke mate labangso form bangke area long nangle tahaipo jelalo la sinali tum chonghong ik channel la penali tum bank account la pen kapre documents nali tum ready bom tamelo la pen apor bangke non arjak dingo elo nangle dapo labangso scheme nasikadu kave Arloso Pimar tum afanta nilihin pen ke fly duni afansi tuning riglo nas kilong long le bang kapre galam lo stamina litum try don igon lasi pinia video lang manani tumhan la short information na wan piglo nani tum video lang misen polte labang so YouTube channel nani tum subscribe igon la pena dung head bell arjan te theklong hodak stami berpon igden on la pen labang so video kan masero nani tum share igo pachi thangigo Karbiang long east west Karbiang long aras tame do igo la pen kadu ka vis tame pachini ikna tangte pini a video lang bang la asakang tun iglo do me thakme nilihin pen KARDOM to change your